Bangladeshi illegal immigrant borokno twiwi no phainai 16 tarigo no chini Killa o bo 30 Bagma o bo kaisa kotorma kaisa rally khaijaknai. Chwng teibo kwrak teibo dakti dakti no kaham khe samung tangnani bagwino chwng tini Bagma Block Committee ni bisingtwi chwng Rajya Sarkar tei chwng Governor no ni thani o chwng kaisa memorandum rwnai tei chwng Killa o bo haino chwng kaisa kotorma chwng rally, mass gathering, mass rally khlai lainai hai hwnwi chwng chong laikha. Amo wngkha chwng bwskangni Sombar 16 tarikni chwng 3ta tammani jorao chwng kotorma rally khaiwi no chwng Rajyapal tei chini Rajya Sarkarni thani o chwng memorandum joma khainai. Chini hayo chwng nugwi tong kwbangma organization tongo, phiyaba kebo oro jagao step yapri semani nukjakliya, yapri semani liya nukjakliya ni wngwino tini hayo chwng mothani wngwino borokno simino omo hai kheno je illegal immigrant no twiwi kok tisawi tongmani, rally khai tongmani, protest khai tongmani chwng nugwi tongo. Chini Killa elaka o bo haino kwbangma illegal immigrants Bangladeshi chini oro bo phai sok phaijak. Kisu din swkango chwng nuk mankha chini area o no koyekjona chwng chini to khaiwi chwng police rok thani o rok yaphai rok ta omo rok karbai choli tongo. Borok jodi si 12 din somoi rwjago borok. 12 din ni bisingo bo Bharatni nagorik hisabe boni document jodi sothik khe joma khaimaya hwnkhe 12 din ni ulo khe bono Bangladeshi o pathor rwjaknai. Omo hai khaiwi bo court ni marphatwi no karbai cholai tongo. Tongme tabok jorao chwng Bharat Sarkarni itsa bai no tabok chwng Bangladeshi chini to khaiwi chwng rwkhlainani, push back khainani chwng jora mankha. O jorano chwng or jagao suru Tipra Motha haiya. Chwng Tiprasa, Tiprasa ni hite, Bharat basi ni hite no chwng or jagao dol bol tei dormo kormo rokno karwi, chwng party rokno karwi chwng jotono ekjut khaiwi no chwng Bangladeshi chini to khaiwi chwng omono chwng sorkarni thani o chwng yapharwi chwng Bangladeshi no push back khainani chwng samung tanglai nangnai. Khe Congress, BJP, Tipra Motha chwng joto wngwi mano hai se. Phiya ba Bangladeshi no chwng romwi tisawi chwng police proshasonni thani romwi eba chwng joto nagorik no daitto tongo hai se, belai no daitto hai se. Haino ba ang koinai chwng bwskangni 16 tarikh o, bwskangni 16 tarikh o Bagma Block Committee ni bisingtwi kaisa kotorma rally wngnai. A rally o chini elakani somosto ongso borok rok no haino oro dormo borno no bad rwdi, party sati rok no bad rwdi, chwng joto elakani joto nagorik no phaiwi baksa khe samil khaiwi chwng khorang tisalainai. Rajya Sarkar tei chini Governor no chwng memorandum joma khainai je dakti dakti ni Tripura rajyo o bo haino samung tangmani wngthung, kwrak khe samung tangnani bagwi chwng rally khlai lainai hai se. Borokni kwcharmung oro jaga kuno no kwchak kuphur kwkhrang party no twi yawi, dormo no twi yawi, jotono Tiprasa wngwi no phaibai ri hwnwi no borok jotono no kok kwcharo, jotono no ringhoro. Chwng kotorma kheno chwng chini problem, chini somosya tang ba illegal immigrant. Chini ha o no chwng minority tongwi ma tongmani. Khe boni bagwi no joto Tiprasa wngwi no bachawi phaibai di, joto Tiprasa wngwi no omono rally no kotor khaiwi no chwng kaisa no chwng khorang tisa lainai hwnwi borokni kaisa kwcharmung tongo. Hwnkhe no jotono chini haste ni, chini 30 Bagma Killa ni wngwi no jotono phaiwi aphuru manjak phai kheno belai no chana. Oro jaga kuno party kotor ya, kuno dormo kotor ya, oro jaga kotor hwnkhe no chwng Tiprasa bosi kotor wngwi tongo, Tiprasa wngwi jotono phaibainai hwnwi no kha khaio. So hambai, love you.